Leipulan hüyange subscribers lan, numan moilan te hatüopa video kaiye pone yahpu üwangne jaine tamnang. Teman moilan-e shingpu shapu juwa, ENPO, KU, KNSK, KSU, üne ülao civil societies lan ngaolan jaiyange ngohlak ju me teman hüke ngohnang. Tüokhei, hatüopa video kaiye tenyih 18 March 2024 nyih, KU office me Konyak civil societies lan, üne 11 wards mepu chairman, secretaries hüyange GPs lan iman jeme tayange meeting minutes hangke teme ta, hatüo teman moilan jaiyahlak jingne she, itamlak jingne she hatüo video yah peipu ngohnang. Tüokhei leipulan numan-e yejaipulan-o jaiye shinge ngohlak jingne she, hatüopa video-a jai jai te pongtamlak jingne she, üwangne yaophei topu ngaolan hüke jai tamnang. Teman moilan-e shingpu, ENPO teman-e demand ne mengpu, Lok Sabha election shao me yepha kema, Lok Sabha election shao me India sorkari mepu ngaolan hango yenang kema, sha peiklak Lok Sabha election-a boycott ne meng ha sheyange teman sha hüke yong ngohnang. Lok Sabha election-a 19 April me wangyange 1st June te ngoi she yahlak. Hatüowa phase nyit temyange ngohnang. Hüyange teman Nagaland-a phase 1 me, hatüowa 19 April nyih yahlak me ome ngohnang. Hami tao ipu ke hatüopa election me yo-omlak jingne she teman hüke yong ngohnang. Hüyange hatüopa ütingpa meeting-a nganyih Tuensang me ENPO wünyoipalan, üne tribal bodies lan khongkümpu hüke sepjemyange meeting taishang yahlak ngohnang. Tüokhei hatüo ngaolan-o teman-e nganyih hei jaiklak, okkema ngaiya, iman meeting taishang ngaolan jai kema, numante ponge tamlak jingne she, hatüo numante jai tamnang. Taowa ponge yetam yahpoi teman moilan-e jai ngohlak hei, hüke hanghipa jai teman kentinge jaiye jone tailak jingne she, hatüo üwangne jaine tamnang. Tenyih sha tao ipu ke, tenyihpu 18 March 2024 nyih, Mon town me-o, KU office me, jim tayange meeting taishang ngaolan hüke teme tapu, teman moilan-e shinge yahlak jingne she, taowe i haokening. Taowe screen me hao tamlak, hüyange teman jamshe taowe iwante numan-e leilak jingne she, hatüo jai tamnang. On dated 18 March 2024 nyih, Konyak Union Office me, Konyak Civil Societies kaiye, Mon Town 11 wards chairman, secretaries hei GPs lan phei, juheiwan jeang me, taishang yange, tempu ngaoshong. Number 1 me, Mon Town mong me, juheiwan, traffic congestion hei office inspection ne menglak jingne, 11 wards mong me, youth volunteers 30 each li anglak jingne tem. Üne juheiwan te leiyange, paolak ne meng kema, paolak. Duty-a rotation serial wise me linglak. Üne volunteers lan phei jamshe ward woipalan-o peilak jingne tem. Hatüowa 11 wards ngohnang Mon Town me. Hatüopa 11 wards mepu 30 volunteers-a li anglak jingne she i ngohnang. Hüyange juheiwan phei jamjamshe paolak ne ngai kema hüke jam li paolak she i ngohnang. Hüyange volunteers lan sha yejipe sha duty lingwante, ward woipalan-o iman jamjamshe duty linglak she iyange, hatüo meeting minutes number 1 me hüke teme ngohnang. Number 2 me, first round duty nyih, haheyinga yoi ward kaiye name nolak she tem. Sha li angpu volunteers lan, hüyange ward mepu woinyu woipalan hayinglak jingne she, üwangpa nyih-a ward lan-e hayinga temlak she resolution 2 me hüke temyange ngohnang. Number 3 me, Mon Town mong mepu pheilaipulan, normal rate phei shenyei she hahpulan te yoi ward kaiye action yahlak. Mon Town mong me dukan eppulan üne ülao pheilaipulan-e extra price yupulan ngoh kema, hatüowa yoi ward kaiye action yahtüoh she hatüo ngaolan phayange ngohnang. Hatüo sha yejipe KU üne KSU control room mepu teman moilan-e nge ngohpu, iman min hüyange mobile number phayange ngohpu. Hatüo kih-a dukanlan-e extra price yu kema, hatüolan phone yange report üne ngaolan-o ngao oklak she ipu hatüo jaine tamnang. Number 4 me, lipu volunteers lan KU Volunteers page hei Konyak ingwei waistcoat yahyange duty linglak she tem. Üne volunteers lan-a ülao nyi himo phei iman duty yelinglak. Hüyangpoi teman moilan-e shingpu hatüo Konyak ingwei muffler no, Konyak hatüo dress, hüyange Konyak waistcoat yahyange iman toi linglak she ngohnang. Tüokhei keme yongwante public nyuhalan teman-o volunteers lan-a hanghe i hatüo ngao me cooperate ne mengyange hüke ngohlak jingne she hatüo jai tamnang. Number nga me, duty linglak order-a KU control room kaiye ngaolan phalak. Volunteers lan hangke duty linglak, aope nyih duty linglak, hangke duty linglak, timing, nyih hipak, hatüo khongkümpu-a KU control room kaiye nyih jai she hüke pha ngohlak she iyange ngohnang. Sha hatüo me tao ipu ke tenyih KU office me civil societies üne 11 wards mepu wonyupalan sepjemyange teme tapu meeting minutes nga sha tao i haopalan ngohnang. Hatüo meeting minutes-a taowe taipu-a town jila me shahi jipe yoi jing mo hatüo jonlak wongpong. Jing council lan-e initiate ne mengyange, üne jing mepu student union lan kihpu, KNSK lan kihpu-e initiate ne mengyange iman-o volunteers lan li anglak, hüyange sha tao ipu ke jing me duty linglak hatüolan-a, hatüowa town sha me linglak hüya she yeteilak jingne she, jinglan-o okkema numan-o hüke teme talak jingne she, hatüo ngaolan-o taowe taipu hatüo itamnang. Tüokhei sha tao ipu ke, tia hatüopa video me tenyih meeting ngaolan taishengyange tempu hatüo ngaolan teman moilan-e shinglak jingne she hüke jai tamnang. Ngainyih sha tao ipu ke, ENPO meeting-a ngainyih ngohlak, hatüo ngaolan-o okkema numan te hüke pongtamlak. Tüokhei hatüopa ju me teman-e, jeyonglan-e, wonyupalan-e, hanghipa i hatüo ngaolan jaiye ngoh hao she ipu. Tia hatüopa video kaiye teman moilan-e jaiye üne shinge yahlak jingne she ngaolan ütam hüke pong ütamnang. Jaipulan moilan te minyong phanang.